Mi a Pinky likkle bredda. Don't talk to mi if yuh nuh have no bigger. Bigger. And if yuh try fi look mi sister, mi a go tell fi mi mother. Mother. Mi a Pinky. You come to Pinky? Yeah. Mi can't tell yuh dat. A nuh my favorite flavor dis though, but dis a bigger soda. It did give mi $100. A $100, look. 50 and 50, 100. I is a teacher, man. So. Yeah, yeah. 50 and 50, 100. Mi want one a green money with my. Who dat? Samson Sharp. A Samson? Yeah. So who di other man be? Think a garden dem call him. My flowers. Yeah. Garden a Eve. See him deh. What do yuh neck? Ants bite yuh? Pinky bite mi. Look pon dem. Look pon dat side a too. Pon dat side. Pinky a zombie. Yeah. Pinky have whole heap, di have whole heap a dem deh. When? And mi see she a tek dem out. She tek dem out and den gone. When? And she seh ants and mosquito bite her up, and a she alone ants and mosquito da bite tonight. Let me, hurry up. Let me. Yeah, oh, come. Yeah, Pinky, she a bush, and Pinky can't cook. Him can't cook? Yeah, him can't cook. A whole heap a man and Pinky. He seh, "Don't tell nobody." He whole heap. And he seh, "Don't tell nobody."